Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lôn pujoe Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyang peujeuet uroe ka deungon malam, nyang peujeuet Adam ka deungon Hawa. Seulaweuet keu Nabi, saleuem keu insan. Assalamualaikum lôn tuan sapa. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum Teungku disinoe. Saleuem bak kamoe deungon rombongan uroe nyoe lôn sanjong sapa. Lôn trôn di gampông di Dewantara Krueng Geukueh Teungku deungon rombongan lôn langkah keunoe. Hajat di kamoe nibak uroe nyoe intat seutia. Hajat di kamoe pih ka troh uroe nyoe tanggoh ka sampoe. Nibak uroe nyoe geutanyoe sinoe Tuhan bi mandum ka meurumpok muka. Titah Sultan peusan bak kamoe ngon lidah lôn nyoe uroe nyoe biyeu sambong haba. Biyeu jak intat nyoe pat sidroe muda Sam Lakoe, dudoe Cut Putroe, asoe istana. M. Yusfarizal nama Sam Lakoe, dara Sam Binoe Cut Barlianti Grasi nama, gampông Krueng Geukueh Teungku alamat kamoe. Nibak uroe nyoe mudah-mudahan u Jungka Gajah nyoe ka troh kamoe ba. Kamoe jak seurah nibak uroe nyoe bak Teungku Geuchik nyang na di gampông nyoe, ataupun bak Teungku Imum nyang na sinoe di dalam desa. Oh Tuan Bisan, Bapak T. Alimuddin H. dan Ibu Cut Nursiah seukeuluwarga besar meulangkah keunoe. Nyoe pat aneuk droe uroe nyoe ka troh kamoe ba. Neujak teurimong keuh ngon dua jaroe. Nyoe keuh judoe Cut Putroe eunteuk keu asoe kama. Dalam peupatah Teungku masa saboh droe meunoe geukheun proe lam hadis maja. Dak umpama jagong kamoe ba di Dewantara uroe nyoe keunoe goh peunoh asoe. Adak goh panjoe lôn tuan ba keunoe uroe nyoe mantong meusutra. Adat istiadat nyang lôn tuan nyoe mungken gohlom gét meuho. Maklum Teungku droe umu aneuk kamoe nyoe lôn kalon sangat that muda. Dak beda adat bèk that neupakoe, nyang peunteng sama-sama geutanyoe disinoe saboh agama. Kadang na salah tingkah sikap peurilaku aneuk lôn tuan 'oh jiwoe keunoe sigoe sahoe. Harapan kamoe bak Teungku sinoe mandum beuritem bina. 'Oh jiwoe keulhèe u Krueng Geukueh Teungku nyan jeuet pulang keu kamoe. 'Oh jibalek u Jungka Gajah nyoe harapan kamoe nyan Teungku nyang bina. Rayeuk that haba nibak uroe nyoe meutamah sidroe di gampông nyoe di dalam KK. Aneuk tem pala Teungku dicong bak panjoe teungoh cot uroe lagèe nyoe di Po Rimba. Haba bacut lôn balek titek lôn gantoe, cit meunoe bagoe di Aceh jinoe adat seumapa. Nyang bèk neuharab bak kamoe seulaku tamu uroe nyoe keu bahan peunuwoe, hana ngon kamoe bloe di Krueng Geukueh kamoe hana beulanja. Banyak an kamoe ba uroe nyoe keunoe keu bahan peunuwoe. Meungkoh moto nyoe keu jeuet teulat bacut uroe nyoe trok keunoe, rab hana upan mita. Mangat bèk putôh nyan pat na padum boh bungkôh neukalon kamoe peuruek keunoe, nyan meunyoe ka soe jeuet neuplôh teueng sapeue hana. Na siôh ranup tan tangke, na saboh pineung tan asoe. Na geutamah dudoe na padum bak nyang pat geupeuduek ngon ribèe kama. Nyan pisang saboh mu goh peunoh asoe, atra geujak bloe peunoh beungoh idéh Dewantara. Óh lheueh geubungkôh lé ureueng tuha idéh Dewantara geuyue ba keunoe, ngon bèk soe jaroe uroe nyoe aneuk woe bak ma. Nyan geuteupeu teurimong keu bungöng jaroe laén bak kamoe meusapeue hana. Adak pih malèe lôn tuan di talông imbroe, nyang peunteng uroe nyoe Po Linto Barô ka trok kamoe ba. Aneuk tem pala dicong bak panjoe teungoh cot uroe lagèe nyoe di Po Rimba. Geupeugah Teungku Jurông Payông neugantoe bèk trép that kamoe beusinoe di luwa gampông leupah jarak ampai Krueng Geukueh lôn jak keunoe. Neusayang kamoe meusiblah mata. Bèk lé neupeuduek kamoe lam uroe, óh ka jipo bak linto ka buleuen muka. Kru seumangat rahmat nibak Po, madah 'oh noe lé bukon sapa. Pulang keu gurèe nyang po teumpat nyoe 12 jaroe watèe jeumala. Teurimong geunaséh dari kamoe rombongan Linto Barô nyang troh dari Dewantara Krueng Geukueh pulang keu gurèe nyang po teumpat. Amin ya rabbal alamin, teurimong geunaséh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meukru seumangat teungku nyoe rahmat rayeuk that. Saleuem neuintat uroe nyoe keunoe cukôp mulia. Meunyoe rot nan teungku peuet teuntèe lôn nyang sambot nyoe pat, di pihak po teumpat ilôn uroe nyoe rot seulanga dara. Alhamdulillah. Teungku Linto uroe keunoe ka troh neuintat lôn tuan harab baleh siat ilèe dudoe di luwa. Nyoe rot ka lôn tôb han jilèe lewat ka lôn teusiat ilèe deungon budaya. 'Oh musém timu hai teungku geunaboh bukat, 'oh musém barat nyoe geulumbang raya. Bacut lôn tanyong ngon ureueng nyoe bak Teungku Siat. Poh padum neubeurangkat di Dewantara uroe keunoe linto di Abang. Ka teulat bacut, Teungku. Watèe troh keunoe neukalon lagèe nyoe watèe ka teulat, peutaroh jeuem lambat nyan Teungku pareksa. Meunyoe jeuem lagèe nyan, bèk lé neukheun pakat lagèe Teungku Siat duek di kubah tueng para. Oh, ma bèk meunan, Teungku, hai malèe that kamoe. Bukon lé sayang Teungku nyang buleuen siuroe ubé lhèe jaroe malaikat bang. Padahai ka lheueh nyanyi nyang padub uroe linto barô geulipô uroe keunoe pawai Teungku Bang. Teuma neutoh neuintat inoe that uroe, mangat asoe nyan bak neukira-kira. Kamoe lakèe meu'ah teulat bacut, Teungku. Padum goe sabe haba nyang kamoe peutaloe nyan meuhalo-halo Teungku lam udara. Tapi hana meunyambong lé meusigoe sabe mawö hana beurita. Keupeue sabe ibu dekat tupai dusari di sapo-sapo, peugah hana pasoe mubi woe pulsa. Na, Teungku, na. Dua kali tu na pulsa, le. Ada meudeh nyang murah-murah tadi ibu pasoe jiteuntèe meureuga goe keunoe tapeugah haba. Nyang jeuet bak rumoh rayeuk geupula bungong nyang tanda na inong aneuk meudarah. Meunyoe gohlom habéh ngon tuan tamanyong gaji, bèk lé tamong meusidroe peue tenda. Oh, ka teulat bagi ka. Jiteumé beukah hana japah beulangong nyang seubeutaman Teungku han lé dipara. Takoh iboh gleh Teungku talaya kompang, nyan takoh iboh blang talaya keutika. Lagèe bahan peuruwoe ngon gura kupoh lé nyang apai keunoe nyoe ubena neuba. Ka na peugah na tubée ngon pisang, ka na urai toh bak seutri ngon Coca-Cola. Halo peuhancô sinoe nyoe, halo peukorban, halo peukaram nyang teukuat droeneuh ba. Asoe nyang meucok teukeumok bungkôh meupulang, nyan bèk jikutang Teungku geutanyoe dua. Jeuet upo troh bak kulét pisang, tapi neupeugah meutrang peurumoh neuba. Jeuet tapideung mantong nyang kawan nambah yo. Bukon lé sayang Teungku sitiken pala di dalam cinta sitiken subang. Ka kamoe teurimong dari Dewantara ureueng keunoe pih Teungku Bang, ngon jaroe dua ureueng keunoe gata lapang. Alhamdulillah. Tapi watèe lôn kalon Teungku nyoe asoe olahraga, nyan bahasa Teungku nyang agak meulanggar. Jadi ka meulanggar, ka meulanggar HAM? Nanggroe Aceh nyoe Teungku tanoh tasayang, nyoe nanggroe peurulang Iskandar Muda. Adat ngon huköm kanun ngon reusam dan kita tanya ngon Teungku nyoe bèk lé tatuka. Jak intat linto lôn keunoe na peuraturan ngon hiburan di gura-gura. Cuma di Teungku lé ureueng nyoe ka laén macam, lé lagèe pakaian, pakon ka bèk tapeudeuh u luwa. Pakaian olahraga nyang tu. Nyoe Teungku. Lanjut. Ada tu. Mereka hana ija, apakah hana tahu baju koran, tak banyak-banyak dalam apa itu u luwa. Alhamdulillah, göt that, ka keunong tanyoe peukueh dia. Banyak peulumah lôn keunoe bajèe ngon sendang, hana buka pameran ureueng hinoe bak rumoh pesta. Kalau binéh lé Teungku bacut nyan tapula bungong nyan lôn gunong lam timah meuria. Sigohlom Teungku lé lé tamong jalur panyang lé dua kreh haba. Ada mupeue teuntèe tanyong nyoe keudeh nyoe ka. Nyoe ka nyoe balon panyang di lôn soe bungong rumoh nyoe bacut ulôn jalita. Nyoe bungong mangat bèe kamoe rumoh nyoe Teungku hana bèe mohong beureukat musoh Teungku dalam istana. Oh, meunan. Bèk na kumbang salah lam alina meusaboh sidong Teungku hana jitika. Nyan bak peundè jicong bèe mantong nyang keubah bungong ka rumoh nyoe geutan beujaga. Oh, lagèe nyan. Teuma au beungoh-beungoh keumah anggota nyoe watèe carông uroe keubah keujeupang. Pakon bagi that linto barô lôn keunoe neupuang, hana gubernur nyang bidang agama. Jadi, oh noe dilèe bak kamoe nyang pulang keu gurèe pihak blah jamèe. Kru seumangat, alhamdulillah, peurtanyaan Teungku paneuk. Tapi lagèe paleng limong kilo meutam barang. Tapi hana masalah, kamoe linto raya tajaweueb. Nyoe neusabar, teuh kamoe utang ngon ureueng nyan bunoe. Ka teuhah meudong dua. Mampu tapeugah teuma ka leupah peugah tanyoe keu meunan. Aneuk lé kubu hai Teungku, pakon dicém blang lé gob putéh até. Sayang dicém glé uroe nyoe putéh bak dada. Lôn lakèe meu'ah kamoe ngon linto kon hana Islam saboh HP jeuet tanyong. Ék tuan teumike beusiôn pulsa. Memang janji geutanyoe keunoe poh 11 uroe. Teungku miss call lôn dua paih tunda habéh baterai. Keunoe lôn habéh baterai. Watèe trok bak simpang lôn ék keunoe keunoe punteut. Lôn teugon oke, sinyal pih hana. Oh, nyan ka kuat nyan, nunggu. Bohong lah kau. Sedangkan buatan Allah nyang ka lheueh tiep uroe maté, peue lam nyan HP peunaga Cina. Pakon bangai that jalan mikir, peue tam pakai belum apa. Ya, ada, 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 nunggu. Kenyau nan, talo nyang bèk tanyoe. Habéh ureueng tinggai kubu na udara. Aneuk lé kutu wadih guli combak tanyoe. Teungoh cat uroe lagèe nyang jiboh buku dua. Nyang ujong ka diungkat ureueng ka diungkat, pakon ka laén bagoe jalan meuapa. Ka lihat tanyong beurita baru kamoe nyan, bukon kamoe nyoe ureueng buta agama. Abéh nyang meutuah tadi teuga keupeunah dalam tuha. Weh, hom labo tumboh troh sama dua, keunyan tu. Siak jok lampu di hawa rakunda, hom ka jual lam tuha. Weh, hom Dewantara. Bak Abu Buta Krueng, Abu Tumin, bak jak peunoh, bukon kamoe nyoe buta agama. Dudoe lôn tuan peurikah. Awai lé jak meunoe. Sebab kawén nyan muphom kamoe itu ka geupura-pura keu keubiet-biet nyoe tanyoe. Angén di laôt lé teungku jipot meutaga, pakon dalam kuala bica geulumbang. Tanyoe lôn peugah kan teurimong peue nyang kamoe ba ngon jaroe dua ngon dada lapang. Ka nyoe meunan teungku. Betul. Nyan ka geupeugah lam bahasa olahraga macam cara lemah geupeugah. Ka di luwa dalam, ka kutang BH, ka baju warna, ka bupu ukuran, nyoe na. Lôn lakèe meu'ah bak Teungku meupeugah, hana sengaja ka awak tanyoe salah meupanah. Nyang boh keudua linto dalam raga burung dua-dua lagèe nyang keulang-keulang. Óh lheueh geubungkôh dua bak peurintah ureueng, bungkôh mata kureueng trang. Keu teuka linto watèe tiba, mungken teubuka banyak na brôk jalan itu. Kon leubeh jalan gampông nyoe brôk meunan umpama. Nyang peumayi. Sebab adat Aceh nyoe bak kamoe pih na sama-sama di Peulimang. Bak kamoe di YouTube, di ureueng laén nyang ibuka. Kiamat donya adat Aceh nyoe hana beujalan. Kritik ngon saran Teungku Mufta, lôn peumulia ngon dada lapah. Nyan, nyan jawaban. Oh, lagèe nyan beutôi, Teungku. Iban jinoe. Lam krueng rot sukon, hai Teungku, di meudik seungka, krueng arah bunoe, Teungku sang di meudik buya. Teungku bèk beungèh keu lôn nyoe, nyang teuh nyoe lôn bah rumoh tangga. Adat beuhuköm, huköm meumuho, sabab keu nyoe neupeugah pura-pura ka nyoe. Beutôi. Taloe binéh glé jinoe tapula mamplam, nyan taloe binéh blang tapula reutih. Bèk beu beungèh deungon bubu kau blang, beu salahan deungon keunong lé teupeu. Jih, ka goe teuh. Teuh sorai nang hai, lodi pitau, teuh sorai agam hai, mupat peudu. Meunyoe kamoe pat nyang huköm beureusa mandum pertanyaan deungon kamoe pat peudu. Oke, maaf, kamoe Dewan Tara gak kai, kamoe na. Buleuen 15 kamoe beutôi cahya geumilang nyan, meuhambo bintang lom mati gob donya. Cuma segala ilmu nyang peugah pernah disi keubeue tiga prai, tu Al-Quran nyang ka jigeuboh mana? Oh, berat ukeue. Mati geuboh mana Al-Quran nyang pitulông palang ureueng balée dua, bèk galupo keunoe rumoh nyang peupeurintan, bèk gaidang murah mulia nyoe teungku keunoe bumoe jeumpa, di bak kamoe nyan meutan ku hinoe. Lagèe nyan, eh. Nyoe meunyoe ka meunan peugah adat leuho uroe ka leuho je piôh, kan jih? Nyang bèk plueng-plueng adak nyoe lôn peugah. Duek di Aceh, hai Teungku, ujeuen di Padang. Bicah geulumbang nan droe. Eh, ho, Pulo Jawa. Nyoe kan jungkat ujong lôn lagèe lheueh ureueng asai teumai pansat lam rot teurik bak seumapa. Nyan sigala ileumèe aneuk lôn ka jipaham ayat Al-Quran bak dalam ibu mana. Beutôi. Pakon? Sabab di kamoe aneuk muda hinoe Teungku nyan di Galang Gero, di balée rata desa rumoh hinoe. Jadi kamoe rata-rata mandum jipeuet Teungku di sinoe. Dipike udah kamoe ngeut. Kadang-kadang Teungku keunoe di nahan. Meunyoe Teungku muphom ayat Al-Quran, aneuk lôn tuan jadi sama pesantren sambil nyai baca. Bucat dan malée nyoe lôn peugah Teungku keu beutôi. Ité peutimang aneuk lôn tuan muphom agama. Sebab ka lôn peubloe lé Teungku nyang teunoe-teunoe blang, ileumèe Tuhan nyang meuta keu nyoe. Phom ija buet nan droe. Eh, hana ureueng Pakistan, nyoe keu ija buet. Oh, nyoe nibak nyan, baroesa beureujoe di Arabia, di Arab barangkali nyan. Ye. Ija kuliah lam nanggroe Jerman, juara sinan nanggroe Kanada, ya cari-cari lam depan. Nanggroe Jepang. Jiwoe di sinan baru nyan ho Dewan Tara. Oh, trok Dewan Tara, baru geujok jabatan lé Teungku keunan. Luwa ngon dalam lé banyak ileumèe kana. Bihan peuteh walon dua, nyong kai woe keunoe. Pineunang lé agam bak meuseujid raya. Ngeumè kitab-kitab lé boh umpang, lé uji pang lé boh mana. Kiban aku weh. Nyang nyai pun nahong kitab lapan ribu Quran lôn tanyong. Tamat alif ba itu. Tamat. Nyan dulu buku macam-macam kan nyan dulu lawan kamoe apa. Bagaimana? Ah, jadi meunyoe ka meunan Teungku, karena uroe ka juda laju. Jadi karena aneuk nyoe meubitan meunyoe rumoh tangga. Jadi ureueng nyang pih tapi nasihat kehidupan dalam rumoh tangga Teungku. Gampông Bintang Hu aneuk lôn pih 'oh mugreb, meuria udeb aneuk timoh meutaloe. Meurumoh tangga aneuk gata ureueng nyang peudua aneuk ingat beusép-sép, nyoe keuh yue udeb aneuk bandum bagi geutanyoe. Bèk bak geumayang teungoh mirah ngon kulét, 'oh yue meukin nyang luka ngon asoe. Bèk jigok aneuk diseumayang 'oh watèe mugreb, nyan gata bèk krok tem aneuk raka jeuet sagoe. Nyan beutôi. Seumayang limong aneuk jingan taudeb, 'oh watèe teupet teungoh pangkai tanyawoe. Yoh mantong muda aneuk gata peudua useuha aneuk beusép peuleueh meuratéb ngon peujoe po. Meunyoe ka maté bandum tanyoe hana lé udeb, peureuna bangkét yoh 'oh uroe dudoe. Nyoe ingat akurat, oh dara barô, nyoe lagèe meuantok aneuk dalam agama. Wajéb takhadam gata aneuk geuteungku lakoe, nyoe malam ngon uroe gata aneuk ka hana beda. Nyan muka beureumèh bèk peubeungèh droe, bèk hana peue-peue neupeuhu lé mata. Bèk baju teulat eungkôt dipuwoe, bèk na seubab nyoe gata aneuk tapeudong dawa. Harta nyang kana aneuk beuteupeutimbang supaya seunang gata udeb lam keuluwarga. Watèe woe lakoe aneuk beuna seulamat, ka hai meunan aneuk siluman beuna. Supaya aneuk meurasa seunang, yoh jadi teunang keu ayah ngon koma. Até nyang susah geutanyoe geulisah hambat, 'oh kana meunan tanyoe aneuk bahgia. Rumoh tangga gét aneuk geunaséh Tuhan nyoe peugét hai intan ngon judo gata. Peugét hai aneuk seukata meulakoe, 'oh uroe dudoe gata aneuk asoe syeuruga. Syeuruga inong aneuk yue tapak lakoe meunan hareutoe aneuk Nabi meusabda. Trok limong panté bidari meureunam deuli peuseunang gampông ma. Bidari sanoe tapeudong adawi sahana gata hi gob pandang rupa. Jadi dua aneuk nyoe kasah suami isteri ka meuhanuri geupeugét pesta. Ubé na teuh sinoe nyoe jeuet keu taloe wali jaga meuhai pih hana lé dawa. Kru seumangat, alhamdulillah, secara adat istiadat tanyoe ka geuteurimong lé ahli bait atau lé ureueng po rumoh. Dan jinoe keusabaran siat tapeugah serah terima penjemputan secara adat. Nyoe pintoe ka teuhah, payong ban dua blaih ka geupeukeumang. Tanda ka geupeusilakan po linto barô tamong istana, bèk lé paké meuimak. Bèk lé paké droe dang nyoe. Ka jeuet sidroe mantong hai cok, tenang mantong. Nyan ibu peungapél aneuk paté keunan lampuan, silakan jak tueng rombongan di padua. Ibu idéh nyang mat beutôi aneuk meurumpok dua. Nyoe serah terima penjemputan linto barô, dalam arti kata tukar sireh, dalam arti kata linto barô ka geuteurimong dan ka geutueng. Ya. Ya, dara barô ba jemput suami. Ya, ba aju bacut-bacut, Ibu. Ba bacut-bacut. Ya, ba bacut-bacut. Karena dalam adat beurhak ureueng inong jak tueng lagoe. Nyan beurhak, Ibu. Secara hukum adat, ureueng inong beurhak jak tueng lagoe. Ya, salaman pih siat na foto supaya koleksi untuk foto rumah tangga. Nyan keuh hana tinggai. Singoh lakoe mungken ngon peurumoh ka iduek pat laén, hana tinggai kamoe foto. Hana masalah, cit jeuet. Ya. Tuka payong, ya. Linto barô, ya, linto rot uneuen, dara barô rot wie, ya. Po linto barô jinoe tamong u dalam. Tanyoe bak Tuhan mandum tamohon doa. Tameuseulaweuet keu Muhammadan pangulée alam Rasul Mustafa. Ayo. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina